Sunday school sang naupangte na tutna pan ding vo. Sunday school sang naupangte khempeuh no hong hawmsak na, mi khat in a nih ta thum ta khawng maw. Sunday school siamah teng leng zia ve ua, hehpihna tawh i hun a nuam tawm ding maw. Ya, thum ta khawng, ya, a ding teng na na pia uh in a, a ding lo Sunday school kah nai lote zong, nu le pate in a na na ngen un maw, a kicing in a, Sunday school kah nai lote na na pia vo. Thank you. Lungdam hang e leh. Sunday school kah thei nai lote zong na khut na lapsak un aw, nu le pate in a. Sianu in a naupangte a ding Christmas letsong ci-in a hong piak hi. Khutbetna tawh muaksak zia vo, khutbetna tawh. Ei phazawngtai namtui viuviau khawng sang amau hi dante pawl zang thei zaw zel e cia maw, naupangte in maw. WMT a pen a tam mante hi maw. Tena nupi tia zong khatvei lungdam ko zia nei, khutbetna tawh, khutbetna tawh. Tuni tak lungdam bawl an, lungdam bawl a dingin a vok hong pia Pa E Pau, Pa Za Mung, Pa Khup Note innkuan khutbetna tawh muak muak zia, lungdam ko zia ni. Lungdam ko zia ni. Antang, lungdam bawl antang hong pia Upa Kam Mangte innkuan lungdam ko den, lungdam ko ni. Topa za tampi thupha hong pia hen aw. Lungdam mahmah hang e. Decoration nasia taka hong bawlsakte maw. Hi thei level January kha bei dong bang hi dan suang lai lo hoih inteh. Hoih luai cia pam mai maw. Designer te le huhte khempeuh lungdam ko nan khut beng zia ni e. Lungdam hang e. Pulpit pak zong nidang bang lo cia vuk tawmtawm a bang a maw. Hong suansak thei, pulpit pak suansakte zong lungdam ko ni, khutbetna tawh. Lungdam ni. Tuni worship team te khempeuh zong lungdam ko nai na. Topa in thakin a thupha pia hen, zang semsem ta hen. Deng ciangin a, hun man len ciangin a, tuni ZCC siap guknate maw. Ka laisai thupi penpente mangngilh dik tak. Amaute tung lungdam i ko nan khut beng zia lai ni e. A lim mahmah in hong huansak uh ahih manin a, den ciang hun man tak ciangin a ZCC siap nambat gukte, siap number 6 te le khangnote, nungak tangvalte in a, an kuang luisak dingin a, hih lai zong, hih sabuai zong awng maw, tua ahih manin hih sungah khawk khat hong bawlsak un a, tua ciang ua sungah maw. Tua hi na, tuni pen a tabang bang zah, hih lai room nih tutphah, sabuai le tutphah koltakin a kibawl hi. Tua ahih manin a, hih lamah zong den ciang, hih hong pak, hon khat hong pai pah un a, tua tak ciang fellowship ah zong hon khat tua dan khat in a, a kigen khol hi ni na, den ciang amau an kuang lui kuang sen makaite in a hun a sak hun hun in a amau hong gel ding uh hi cih tua kizasak hang e. Hih pawlpi bup in a nitak nai 8 dong mah damtakin a kam kha in a, tutu in a kiholim leng hi lo dia maw. Amen. Hoih sa ia. Hoih sa ia. Hoih sa ia. Sia Thang San bang phawk zen hang e. Ai le zantak hong pai thei lo zong pawlkhat om kha ding ahih manin a, zani a i Lai Siangtho tang mah sim kik nuam hang maw. Zanin A side hi na, tuni B side hi na, A side tawm tawh gawmkhawm in a, Matthai lian 2 a neu 1 panin a 12 na i vekpi in a simkhawm nuam hang. I ready hia, media te na? Vekpi in sim ni maw, Herod in. Tua gam sung Bethlehem khua-ah Jesu a suak hi. A suah khit phetin aksi thu lamsang a siam mi pawlkhat nisuahna lam panin Jerusalem ah hong tung uh a, Jew mite kumpi ding ahi naungek a hong suak pen koi lai-ah om ahi hiam? Topa kammal a sim a mi siangthote lungdam bawl thupha a thakin hong tung ta hen. Amen. Amen. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah, Topa min tawh kipsak hang. Nisuahna lam. Siampi liante le thukham hilh siate hi. Tun me khia ding hiang hi vo, khai ngekngek ding, na ngaihsun vo. Mipilte, mipilte ci. Nisuahna lam pan hong pai mipilte. Herod kumpipa khutnuai-a a om mipilte. Kua pil zaw cih vo khai ding hi ve. Ei san dan teng maw? Dena, ya, worship leader pa na, Pa Mang San in a vo khaisak dan mai na. Tun, maw, a nih a khai thei lo ding. Nisuahna lam pana hong pai mipilte, pil sai hong ci teng khualam ding nei. Oh, nih bek maw, thum, oh, li, guk, sagih, tua lai bek maw na khia vo le. Tua le, Herod kumpipa in a mipilte mah pil sai hong ci teng khualam ni. Oh, tua bang kingah lo, tua bang kingah lo. Hei, guai. Hoi, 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 Sia Thawn dan in a. Khatvei, khatvei kisat suah limlim ni. Maw, mipil group nih om ven maw. Khat zawzaw lap lo phamawh, khat zaw lap lo phamawh. Nisuahna lam pana hong pai mipilte pil sai hong ci teng khualam ding ni. Hei, hei, lungdam in a khia vo. Herod kumpipa uang sungah mipilte pil sai hong ci teng khualam ni. A kile bu le. Lungdam ang e le, lungdam ang e. A hang gen ni ci leng tampi tak om in ci na. A masa in a, Herod kumpipa in a om. Maw, Herod kumpipa khutnuai a om mipilte thu gen ding hiang. Amaute in a Jesu mu lo uh hi. Jesu mu kha lo, Jesu va bia kha lo uh hi. A hiang thei uh hi. Bang zah tan thei hiam cih leh, Herod kumpipa a dot tak ciangin a, laibu lem tawmtawm lo in a, kamsang pan a genna, den in a sim khin a, Judah gam Bethlehem khua aw, khuaneu na hi a, nang pen a maw, tu lai pau le a mawkmawk hi lo hi teh. Hei, Pa Khup na den a khut lam pawl ngel in teh. Herod kumpipa. Amen ci maw. Na na gen thei lian ei ve. Na na gen thei. Tua leh nisuahna lam pana hong pai mipilte in a hih thu a gen ma pek a amau a thei khin uh ei ve. A thei khin pek uh. Pil cih taka pil. Siampi liante le thukham hilh siate cih pen thukham a zui zo. Lai Siangtho bu bang, bang lo khat in a kihal tum hen ai leh a gen thei ding. Bang zah tan pil uh hiam cih leh, tua hun lai in a amau Lai Siangtho bang pen, Pasian kammal Lai Siangtho pen zakta mahmah uh, thupisak mahmah uh. Ei bel tuhun ciang Pasian thupha tawh i zat ding kicing ai ciang. Tua hun lai-a Lai Siangtho a teite in bang zah tan zakta hiam cih leh, Pasian cih P A, ei Zolai in ci leng PASIAN, Pasian cih kammal khat a tei uh ciangin a, zakta lo mahmah i ciah kisil masa uh ci zen ahi ve. Tua zah dong a thupi a sa mipil taktakte uh hi. Tua hi in a amau a lot ngahte, a zui zote, mi a hilhte. Tuate hi ci-in a gen nuam hi hang. Tua leh amau Jesu a mu kha uh hia? A bia kha uh hia? Bia kha lo. Bia kha lo. Bang hang? Jesu pa Joseph a mangah vantung mite kihilh in a, naungek hong that nuam. Herod in a hong zongsak hi ci-in ah, a mang a kihel in ah, gamdang ah ei dan ah refugee a tai. Na na thei kha lo. Na na thei kha lo. Na na mu kha lo. Tua leh Bethlehem khua Jesu suah ding thei maw, thei lo? Thei lua. Awlmawh kha lo. Na kin kha lo. Bang hang hiam? Khatna ah, a pilna uh ultungsak in, a pilna uh thupisak lua in, a pilna uh liansak lua in ah, kamsangte in bangbang a gen zongin ah, tuate sangin ah, a khuak ngaihsutna uh thupisak zaw in, Herod khut nuai-a mipil milian thudotpi a a om uh pen iplah zaw in ah, Pasian mizat, Pasian mi kamsangte gen sim thei napi un ah va delh lo. Tua bang a om cip uh, nisuahna lam pan mipilte tun tak ciangin zong amau va delh pah lo lai. Va delh pah lo lai. Lai Siangtho sungah a om lian lo hangin ah, zanta i gen mah bang Herod kumpipa mingongtatpa, migilo mahmahpa, a zi that, a ta that, a sanggamte that, a makpa that, amah a sih tak ciangin ah kuamah kap lo ding cih tel ahih manin ah, kei ka sih ni zawzen ah kuamah kap lo ding cih piangsa thei keng cih a ngaihsut manin ah, mipil misiam honkhat manin ka sih lian leh hihte na that un cih a vaikhak lai pa hi. Tua ahih manin ah hih siampi liante le thukham hilh siate pen Herod i a sih ni-a thah a thuakte sungah zong pha lo ding kuan ci. I gennopna thu ah bang hiam cih leh, Jesu a hong suah ding thei, Israelte kumpi ahi ding pa zong thei, kamsangte genkholh thu zong thei. Ahi hang na na awlmawh kha lo in ah, a pilna uh thupisakin, hih a min a zate uh thupisakin, kumpipa khut nuai-a thudotpi a omna uh iplai in ah, tua bangin ah Jesu va bia lo, va mu kha lo ahih manin ah, tua bek tham lo in ah, Herod kumpipa sih ni-a a kithat mipil misiamte sungah zong pha thei kha ding uh hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in gen uh hi. A nihna, amau biakna mite uh hi. Biakna thu a ultungsakte. Lai Siangtho sung i gen Pharisee-te, Sadducee-te dan mah in ah amau zong pil, zong thei, zong zui zo bek tham lo bang hi a, Pasian thukhamte amau deihdan a behlap laite uh hi. Biakna sung kivaipuak zia tel lua, tua hun laitakin ah Roma Empire khut sung om ahih manin ah, minam vai zong va len uh hi. Biakna vai zong va len uh hi. A thunei mahmahte uh hi. Tua man biakna vai-ah thuk lut lua ahih manin ah, biakna sungah kidiah in, kiniamkhiat takin ah naungek Jesu suak ding cih thei napi in ah, va bia ding, nau va en ding cih pen amau tua ciang lungsim na na nei zo lo ahih manin ah, biakna mi, biakna makai ahihna tawh amau thei napi un ah na na Bethlehem khua-ah Jesu na na lap lo, na na thei kha lo. Sorry, thei kha lo, va bia kha lo, va mu kha lo. Tena i gen mah bangin ah, Herod kumpipa i a meng tawh thahna a thuakte sungah hih siampi liante le thukham hilhsiate pa thei kha ding hi ci-in ah Lai Siangtho siamte a gen pen kei bang um mahmah lel ing. Tuni-in i gen nop thu in maw, lungdam bawl, i bawl zawh kum tampi tak hi ta. Khua i theih ma pekin ah lungdam bawl, Christmas kham ah i om lai-in ah, zanggam ah i om lai-in, gam nihna i om lai-in, US i tun zawh lungdam bawl thu. I Topa Jesu hong gupkhiatna thu kigengen zong kithei hi. Ahi zongin ah kisang lo. Kisang lo. I lungsim en na na hong lo. Midang a dinga na na bulh kinken. Lungdamna thu, gupkhiatna thu, Jesu mihing banga hong pianna thu, en mi a dinga na na bulh kinken. Tua ahih manin ah tuni ciang dong, ute naute, biakna sunga a kihel, biakna sunga zong nuamsa. I pu i pa hun lai pekin zong biakna mi zong hi thei kha ni. Biakna sungah zong a hanciam zong hi kha ni. Piakkhiatna a kipan i hun tha le ngal, makaihna zong siam kha ni. Thugen zong siam kha ni. Thunget zong hat kha ni. Lai Siangtho thu zong thei kha ni. Lemlem kul lo-in ah gen setset thei kha ni. Ahi zongin kiniamkhiat takin ah i lungsim a hong kha lo. I lungsim, i lungtang sungah Jesu a suaksak lo tuni-in ah u le naute i om kha hiam? A awlmawh kha lo i om kha hiam? A awlmawh nai lo kha, a awlmawh kha lo i om kha hiam? I kikhengsak zel kha hiam? Leitungah mihingte khang nih kinungta lo, khang khat bek hi. Tua ahih manin tukum 2024 lungdam bawl i muak ni-in ah, nang aw hih kei a ding suak hi ci-in ah na lungsimte Pasian a dingin pia in. Kiniamkhiat takin Jesu aw kei a ding i nang suak hi teh, ka lungsim sungah nang hong suak in. Tuni tuhun mahmah in ah ka lungsim kongkhak hong hon in. Mangmuhna a lian 2-na sungah keimah in kongkhak ah dingin ah kong ka hong kiu a, mi khatpeuh in ka aw za in kong hong hon leh amah tawh an ne khawm, tui dawn khawm, amah tawh ka mang khawm ding hi ci. Tua ahih manin tuni in ah nang na lungsim kongkhak na hon lo a, nang na awlmawh lo a, nang na biak lo a, nang na na delh lo a, na theihna, na pilna, biakna mi na hihna tawh eite hotkhiatna a ngah ding i hi kei a, kiniamkhiat takin ah Jesu aw, kei a dingin ah nang lo buang a dang om lo hi. Ka lungsim sungah hong suak in ci-in tuni in ah i sanna ahih leh Lai Siangtho a gen mah bangin hotkhiatna in nang a hi. Amen. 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 Mipil, nisuahna lam pan a mipilte in ah zantak a i gen Daniel Mangmuhna, Daniel a lian 9, nipi kal 70 thute gen nawn kei ni in ah. Balaam i, kamsang Balaam tungtawn a Pasian i hilhkholhna prophecy a gente gen nawn kei ni in ah. Aksi, nisuahna lam pan aksi hong muh ciang hong zui tinten uh hi ve. Hong zui tinten uh hi. Kum 2 bang zui uh hi ve. A tai in ah, Lai Siamte in a gen ciang, tai 900 le tai 1000 kikal hi ding hi ci. Kum 2 bang zui tinten in Bethlehem khua aksi in ah makaih napi in ah amau Bethlehem khua a tun ma Jesu naungek a muh ma deuh in ah a khuak uh tawh bang ngaihsun hiam cih leh, oh, Judah kumpi ding ahih ciang, Judah kumpipa hi, Kawlte pau leh zong saih ya mi uh, Jerusalem ah va lut ni ci-in ah a khuak uh tawh lam hong pial uh ve. Lam hong pial in ah Herod kumpipa kiangah hong dong mawk ahi ve. Ko nisuahna lam pan hi ung ei, hih aksipi hong zui hi ung ei. Judah kumpipa suak ding ci, koi a om hiam ci. A thei lopi a zuizui hi vaw. A suah nading thei lo. Ahi hang amau theih bang, Daniel mangmuhna le Pasian in Balaam tungtawn a a hilhkholhna thu thei ahih ciangin, hih aksi peuhmah a lamdang hi ding hi. Kamsangte genkholhna, Judah kumpi a suahna mun hih aksi in ah hong tun ding hi ci, upna tawh hong kalsuan e, kum nih vilvel hong kalsuan uh. Heng kamsang Mika genna thei lo ei ve. Thei lo. Tua ciangin kua pil zaw? Kua pil zaw? Herod kumpipa nuai-a mipilte pen leitung mi muhna pan pil zaw ei ve. Ahi hang a pil zaw khang Jesu na mu kha lo hi. Ahi hang amah upna tawh hong kalsuan ei ve. Hong kalsuan uh. Hong kalsuan uh. Pasian kammal in gen, kamsangte tungtawn a gen ahih manin ah zui lehang Judah kumpi ding a suahna mun hong tun ding hi ci upna tawh kalsuan uh in ah kalsuan, kalsuan suan. Bethlehem dong tangtakin ah kalsuan le uh. Bangmah nawngkaina om lo ding. Ahi zongin ah Bethlehem a tun ma taigukna munah Jerusalem ah hong exit kha mawk uh ei ve. Hong transit kha mawk uh. Te naute, tunin maw, Jesu Honpa le Topa i san khit ciang, i pianthak khit ciang, tangtang man zui ding kithawi ve hang aw. Kithawi ciang i hanciamna tawh kizui a, Kha Siangtho zong kem, Kha Siangtho zong tonpih. Ahi zongin ah en, Kha Siangtho makaihna sanga i mitmuhna khawng, i khuak ngaihsutna khawng, kim le pam huzapte kizosak kha ahih manin ah kituk pahpah thei. Kituk pahpah thei. Peter zong in ah Jesu in hong pai na ci ciang amah zong gunkuang tung pan a tuaksuk in ah vitsa siksuk. Tui tungah lam pai thei masa Peter ahi ve. Ahi hang tangtak a etsa hi napi in ah a khuadak tak ciang a tui tumsuk. Jesu in, na upna koi om hiam? Upna neu pa aw. Ahi zongin ah Peter pen na na tumsuak sam lo hi. Lot zi in ah Pasian kammal za napi in ah zui lo ahih manin ah cikhuam suak ahi ve. Tua pen sawltak Paul in ah bang ci a, ken hamphatnate ka ngah theih nadingin kunglam tangtakin ah ka tai hi a ci. Marathon tai dan tawh genteh in ah, marathon taite in kim le pam en lo, kuan ka nung hong delh, kua ka vei a tai, kua ka tak a tai ci en lo, amah tangtak a tai. Tua dan ah i tai ding ahi hi. Ahi zongin a nisuahna lam pan a hong pai mipilte in ah kum nih sung phial bang tangtakin tai napi in ah a tun ma deuh tak ciangin ah kim le pam le amau ngaihsutna uh hong palai in ah tua sungah, zantak i gen mah bangin Herod kumpipa zong buai in ah tua sungah Jerusalem khuabup lunghimawh kei in ah, a tomin gen leng naupang kum 2 nuai khempeuh thahna suak thuak mikmek mawk hi. Tua ahih manin maw sanggam u le nau, Jesu nung i zuihna, Jesu nung i zuihna maw, i kiphawk ding, i kidop ding na tampi tak om. Bang ei Khristiante, i gamtatna, i nuntakna lak thei lo. Bang hang kilamdang thei lo, i pianthak zawh kum tampi tak hi ta, bang hang mitmuh theihna, mi en a om thei lo. Bang hang mi in hong etteh nuam lo. A tomin ci leng, i lungsim khel nuam lo hi ziau hi. Rom a lian 12, na lungsim kikhel in ah Pasian kipuahphasak un ci. Tua ahih manin ute naute, Jesu i san khit tak ciang maw, i khel ding thu tampi tak om hi, i lungsim. I nutsiat ding thu tampi tak om hi. Tua ahih manin nang le kei in ah tuni-in hih nisuahna lam pan ah hong pai mipilte dan in ah tangtakin a tai i hi ding tuni-in ah i Topa min tawh, i Topa min tawh kizawn nuam hi hang. Pasian kammal Lai Siangtho mah siksan ah hong pai uh hi. Hong pai uh hi. Kamsangte genna, Daniel i mangmuhna laibute, Daniel tungtawn a ngah uh pilnate, Balaam tungtawn a Pasian i hilhkholhnate upna tak tawh hong kalsuan uh hi. Ahi zong a tun ma deuh in ah lam hong pial mah bangin ah, tun tak ciang mi tampi takte in ah bang gen uh hiam cih leh, khatna, zu thu tawm gen nuam ing. Zu dawnna in ah mawhna hi lo. Lai Siangtho ah om lo khawng gen lo ding. Lai Siangtho in ah zu dawnna in ah mawhna hi lo hi ci om lo ahih manin ah tua dan kam i pau loh ding thupi hi. Ei uh in ah Pasian kammal ahi lo hong behlap tak ciangin ah Pasian in diksa het lo hi. Bang hang Lai Siangtho mun tampi tak om. Pasian kammal kibehlap thei lo, kilakhia thei lo. Van le lei maimang dong ka kammalte kip ngitnget ding hi ci. Tua ahih manin ah zu ne kei un la Kha Siangtho tawh kidim zaw un ci. Te naute, tua ahih manin i pianthak khit khawng ciang maw, tun ciang a mi pawlkhatte in ah zu dawnna in ah mawhna hi lo ahih manin ah, Lai Siangtho in ah zu kham kei un a cih pen zu kham kei un ci-in ah pawlkhat in ah ciamnuih tawh a dawng zong om in ah, tua dante khawng zong kidop huai mahmah hi. Ci-in ah tuni a thakin ah bahututa ci diam tawm kigen nuam hi hang. Jesu in ah mawhneite ngai hi ci-in ah lai zong sa hang, Lai Siangtho sung zong om hi. Ahi zongin ah Jesu ngaih mawhneite pen maw, a kisik mawhneite hi. A kisik lungtang hi a ngaih. A kisik lo lungtang pen Jesu in mudah hi. Pasian in kihhuai sa hi. David kumpipa mi zi tawh mawh, a zi tenpih, a zi a pasal zong that lai. Ahi zongin ah Pasian lungtang mupa cih a ngah kikna, tua buaihza thu a ngahna thu saupi takin ah i gen thu, a kigen thu le i sansa, i telsa zong hi. Ahi zongin bang thu kigen lo hiam cih leh, David a kisikna thu kigen lo hi. David a kisik khit ciang maw, aman mawhna bawl nawn lo hi. A kisik khit ciang mi zi mawh nawn lo. Mi zi mawhpih nawn lo. Lai Siangtho Jesu in ah tua pasal tawh a mawhnu, a mawhna maisak khit ciang bang ci, "Go, sin no more." Pai in ah mawhna bawl nawn ken a ci tektek hi. Mawhna pen Pasian in a mudah lua hi. Pasian i ngaih, Pasian i deih pen bang hiam cih a kisik lungtang. Tua hi, ute naute. Tua man Pasian taten mawhna bawlbawl nawn lo hi. Pasian taten mawhna bawl thei nawn lo hi. Pasian pen siangtho ahih manin ah a siangtho i nuntak ding hong deih Pasian hi. Ute naute. Tua ahih manin ah a beisa i nuntakna, a beisa i nuntak, a masa nungak tangvalte, a beisa in ah na gamtat khelhna om khak leh kisik in, kisik in. David kisik bangin kisik in. Pasal nei nai lo, zi nei nai lo a, ang na kawm khak leh Pasian in thangtatna ci-in ah a kihuai mahmah mawhna, Pasian i deih het lo mawhna a bawl kha hi teh. Tua man kisik in, David kumpipa kisik bang kisik in, Pasian hong maisak ding a. Tua mah bangin zi na neih masiah, pasal na neih masiah kuamah tawh mawh nawn lo ding hi teh. Ute naute, Pasian i deih tua ahi hi. Khial kha mah ni teh, lampial kha mah ni teh. Ahi zong kisikna man na kisik khit tak ciangin ah David kumpipa in khial kik nawn lo hi. Khial kik nawn lo hi. Tua ahih man tua kisikna man pen Pasian in deih. Bek tham lo bangzah ta in mawhna nei ta se mah leh, bangzah ta in ah siatna tampi tak sungah kidiah ta se mah leh, a kisikna lungtang pen Pasian in mu. Pasian tawh kikhawlkhawm, Pasian ompihna ngah, Pasian a lunggulhnate a muh tak ciangin ah Pasian lungtang a mupa ci ciaptehna a ngah pan ahi. Ute naute, nisuahna lam pan a hong pai mipilte in ah amau zong hong kipat tungin Pasian kammal dan man tangtakin hong pai napi in ah, hua sungah lam va bang kha uh ahih manin ah siatna tampi tak Jerusalem kimah, Herod kumpipa ukna gam sungah siatna, sihna, naungekten thahna thuak hi. Ahi zongin amau bang ci hiam cih leh, tua pan hong pusuak in ah, nisuahna lam pan ah a hong zui uh aksipi zong kik uh hi. Zong uh ahih man bang ci, mu uh hi. Mu uh in ah bang ci, aw, zia om ve, ci zo lo ve. Mu kik uh a, lungdamna lian mahmah hi ci. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ute naute, nidang in ah lampial kha ding hi teh. Pasian tate bawl loh ding, Pasian tate pau loh ding, zuaukhemna, mi gensiatna, ahih kei leh thuman lohna, cihtakna, mite puak baka na pau khak zong om thei kha mah inteh. Mi lungsim a kum tampi tak a kipeil valval ding a na pau khak zong om kha mah inteh. Kumpite na khemna, tax na khemna zong om thei kha in cin. Sawma khat na man lohna zong om kha in cin. Nu le pa tungah na pau khilh kha zong om in cin. Na lawm na gualte tungah na pau khilh kha zong om in cin. Makaite, siate na gensiatna zong om thei kha mah inteh. Nasepna ah supervisor te, manager te, boss te deih lo in ah na gamtat khak zong om kha mah inteh. Na pasal hi lo, na zi ahi lo, mi khat tawh zong khial thei kha mai ni teh. Ahi zongin David kumpipa bang kisikna man tawh kisik in, Topa in hong maisak ding hi. Tua Topa in hong maisak tak ciang maw, na lungdamna pen a masa sang hong lianzaw ding hi. Amen. Lai Siangtho sungah en leng maw, nisuahna lam pan tua aksipi zui in ah hong kipat laitak in ah lungdam mahmah uh hi cih Lai Siangtho ah om lo hi. Ahi zongin ah hong muh kik uh ciang, a lamkhelhna uh pan, a lampialna uh pan aksipi hong muh kik uh ciang a lungdam mahmah uh hi ci. Amen. Ute naute, tuni in ah nang le kei nuntakna zong kikhial thei kha in cin. Ahi zongin ah, a hun lap in ah, a hun lap in ah Topa kiangah mawhmaina ngen in, Topa kiangah i thum leh Topa in hong maisak ding a, tu kum ah i dawn lungdam bawl pen nidang a i dawn ngeisa lungdam bawl tawh hong kibang lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Te naute, tuni in ah Pasian mah ci tentan ding thupi hi. Bang thupi sa mahmah ka hiam cih leh, Korea ten thu a nget uh ciang nai lang bang thu nget haksa sa lo. A khuk uh zong na kha inteh, a khe uh zong kham kha inteh, amau pitek putek, nungak tangval thu ngen le uh. Ken zong a hun khat na theihpih sam hi cia Korea pau. A kithuap zong om kei viau, thu ngen a nget hi thei peuhmah hi. No Korea te na thunget hat dan bel hong zak ta ngiat ding ka cih leh, amau bang ci hiam cih leh, no Zomite pen na bai fei na bing fut uh bel na siangsa ing ci ve. Bang hang maw cin, saklam pai khong ko kikum thei zel in ah, saklam pai Lai Siangtho sang kah dih ci-in ah, lan seh ding tak zong a cing nei lo. Pawlkhatte uh ah, Mizo gam khawng uh ah, Manipur khawng ah, letmat tuamtuam khawng van kawm a mah tawh pai toto, thuk lam ah tuaksuk in ah, kum 4, kum 5, kum 6 sang kai to tak ciang a, Mangpau siamsa hong ciah Lai Siangtho Pasian kammal sinsa pitpet hong ciah, pawlkhatte BTh, pawlkhatte BA, pawlkhatte MA, pawlkhatte MD, pawlkhatte BD tawh hong ciah. Tua bang peuhmah ko Korea te pen upna tawh a kipan khia ngamte hi kei hong ci hi ve. Tua mah bangin maw, hih nisuahna lam pan a mipilte zong, Sia Zel Khua Suan Pau le Zomite bang ahi ve. Amen. Hong kuankhia, naungek omna, Bethlehem maw, koi lai maw ci a thei zong hi lo. Pum zuih pong, zui tetai pong. Mah tawh, bing fut bai fei tawh kah to. Lian hi maw. Tua ahih manin ah, Herod kumpipa khut nuai-a mipilte pen a pilna uh ultungsak, a biakna mihihna ultungsak ahih manin ah, a kha nuntakna uh tan lawh lai. Leitung a nuntak sungin mi zahtak hi thei kha inteh. Pilna degree honkhat, Lai Siangtho honkhat gelh kha inteh. Mi honkhat makaih kha inteh, mi honkhat patta kha inteh, mi honkhat hilhsawn kha inteh. Ahi zongin ah, naungek Jesu va mu kha lo hi. Thukhup nadingah hih nisuahna lam panah hong pai mipilte i ahihna pen khatna bang hiam cih, they read and believe God's word. Pasian kammal sim in ah Pasian kammal um uh hi. Tua ahih manin upna tawh hong kuankhia uh hi, ute. Upna tawh kuankhia. Nihna, they sought Jesus. Jesu pen va mu uh hi mawk ahi ve. Jesu va mu. Pil lo mah ci, pil uh. Ahi hangin ah, a pilna uh sang a upna uh liansak zaw in ah. Thumna, they recognize the words of Christ. Khazih i manphatna pen amau a timpih uh. Khazih manpha hi ci tel uh ahih manin amau letsong nam thum hong pua uh ahi ve. Letsong nam thum. Lai Siangtho siamte in ah bang na gen hiam cih leh, ei sungah lunghimawh ngiungia khawng i om khak leh, Joseph le Mary in ah tua letsong nam thumte pen bang a zang a tam cih khawng a lunghimawh khawng na om khak uh leh, Lai Siangtho siamte gen, ken zong ka thukimpih bilbel a maw, commentary laibu khat ah ka sim ah, amau Egypt gam a gal va tai ciang tua sungah a lan seh ding hi inteh ci bilbel mah ta. Zong hi thei kha lel inteh. Bang ci gal tai hi mawk hi ven. Hi lo hi maw. Tua ahih manin ah amau Jesu manphatnate, Jesu kua hiam cih tel ahih manin ah amau bang ci a, van manpha letsong nam thum na na pia uh hi. A lina le a ngana thupi thupi mahmah hi. A lina le ngana, they humble themselves to worship Jesus. Jesu bia dingin ah amau le amau kiniamkhiat uh hi ci. Amen. Amen. Ute naute, a kiniamkhiat, a kisik lungtang sung bekah Jesu suak thei hi. Jesu suak thei hi. Pilna pen Daniel pattah direct ai kei zong indirect hi kha ding hi. Nak pil lo mahmah hi. Ahi zongin ah a pilna uh sangin ah, a theihna uh sangin ah, tua Jesu pen kua hiam cih tel a tih mapi uh ahih manin letsong nam thum pua in ah amau kiniamkhiat takin ah Jesu va bia uh hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in a hong suak Jesu naungek i lungtang sungah hong suak theih nadingin, i nuntakna mun hong lak theih nadingin, kei cih lungsim i khep matengin ah, i pianthak khit ciang nangawnin zong Jesu in ah nuamsa thei lo ding. Nuamsa thei lo ding. Kha Siangtho in ah maw, Kha Siangtho lungsim tawh a kituak lote tawh amau nisim a, hun sim a amau a kilai den. Nidang a Bible study i gen mah bangin a kang le a san a kilai den hi na, en mun tam i piak zawkzawk in a zo ding hi lai ve. Tua ahih manin ei le ei kiniamkhiat in ah Jesu i biak ding. A tawpna, they obey God rather than man. Amau mite, mihing sangin ah Pasian thu mang zaw hi ci. Herod kumpipa in ah hong theisak kik un. Naungek na muh ciang theisak kik un. Ken zong ka biak theih nadingin ah ci hi. Ahi hang kumpi Herod cih pen a lian mahmah kumpi hi. Zong lau mahmah kha inteh. Lau mahmah kha inteh. Ahi zongin ah bangzah tan a zahtakhuai, bangzah tan a kihtakhuai, bangzah tan a lauhuai kumpi in ah a gen ta zongin amau Pasian liansak zaw hi. Amen. Ute naute, Pasian thu mang zaw hi. Tuni in ah thukhupna ka gen nopna thu ah, leitung i nuntak sungin ah Jesu nung i zuihna maw, Pasian mah i masak den leh, tua in ah lungnopna man, a hong suak Jesu naungek i min sungah om i lungnopna, daihna, lungkimna a kingah thei pan ding hi. Pasian sangin ah nainganzi i thupisak zawk leh, nainganzi hanga hamphatna le hamsiatna in ah hong zui pah ding hi. Pasian thu sangin ah lumuzi i thupisak zawk leh, lumuzi hanga i ngah hamphatna, hamsiatna in ah hong zui pah ding hi. Pasian sangin ah sum le pai i letsak zawk ahih leh, sum le pai hanga hamphatna le hamsiatna in zui pah ding hi. Pasian sangin ah mi khatpeuh, mi pawlkhatpeuh i thupisak zawk ahih leh, te naute, gen i cing tampi tak om. Theihsa tampi om inteh, a tomin gen leng. Midangte i thupisak zawk khak leh, midangte i zahtak i piak zawk, midangte i kihtak zawk, midangte mai-et zawk khak leh maw, tua i mai-et pa, i mai-et nu tungtawna i hamphatna zong kingah kha in, cia hamsiatna mah om veve ding hi. Ahi zongin Pasian thu manga Pasian a masak den pen bel, te naute, sum le pai tawh kilei thei lo, kuamah in piak thei lo, lungnopna, lungkimna Jesu sungah om hi, ute naute. Tua ahih manin tuni-in nang le kei in ah hong suak ding Jesu, nisuahna lam pana hong pai mipilte in ah midangte sangin, mite thugen sangin ah Pasian thu a man zawk mah bangin, tuni nang le kei in ah i hihna khempeuh ah Pasian thu mangin, i hihna khempeuh ah Pasian mah liansak zaw den ni ci-in tuni kizawn nuam ing. Topa'n i tan ciat in thupha hong pia hen. I vekpi-in ding to ni in ah worship team teng kahto in ah Jesu suah lungdamna mah sa lai leng nuam ing uai. Bang hiam cih leh tuni i lungdamna in ah mihingte hong piak theih lungdamna hi kei. Kumpite hong piak theih lungdamna hi kei. Sum le pai hong piak theih lungdamna hi kei. Jesu hong piak theih lungdamna bek hi, ute naute. Tua ahih manin ah Jesu suah lungdamna sakhawm in ah kinohsiat ni in, tua tak ciang a mai-ah hong pai un ah. Siateng, siateng zang pai vo. Siateng a mai-ah, siateng a mai-ah leng khol un ah. Den ciang kinohsiat ni in maw, tua tak ciang in ah khangnote an kuang na na lui ta in ah. Hehpihna tawh tuni pen a nung lam penpen ah te a mai-ah hong pai mu maw. Kinohsiat nuam ngiat hang ei. Tua ahih manin ah.